Na początku był chaos. Był on nicością, pustką. Z niego wyłonili się Gaja, czyli Ziemia, Tartaros, pierwszy władca świata zmarłych, Ereb, uosobienie ciemności, Chronos, prabóg czasu oraz Nyx, prabogini nosy, księżyca i snów. Gaja sama z siebie zrodziła Uranosa, pierwszego władcę bogów, Pontosa, władcę morza wewnętrznego, Ouros, góry i Nesoi, wyspy. Z Tartarosem bogini miała Kampę, gigantów, Tyfona i Echidnę. Bogini nosy miała liczne potomstwo. Sama z siebie zrodziła Momosa, Moga Żartów, Kpin i Drwin, Oizys, uosobienie nieszczęścia i smutku, Morosa, uosobienie losu i gwałtownej śmierci, Hesperydy, Nemezis, bogini zemsty, sprawiedliwości i przeznaczenia, Apate, uosobienie zdrady, Filotes, bogini czułości i miłości oraz Eris, boginię niezgody. Z panem ciemności Nyx miała Etera, boga światła i powietrza, Hemerę, boginię dnia, Harona, przewoźnika dusz, Kery, które symbolizowały gwałtowną śmierć, Gerasa, uosobienie starości, Hybris, uosobienie arogancji i bezczelności oraz bliźnięta, Thanatosa, boga śmierci i Hypnosa, boga snów. Jeden z gigantów miał córki, które z rozpaczy po śmierci ojca rzuciły się do morza i zostały przemienione w zimorodki. Tyfon, zanim wyruszył podbić Olimp, miał z Echidną Otrosa, smoka kolchickiego, Cerbera, hydrę lernejską oraz Ladona. Z Uranosem Nyx miała córkę Lysę, uosobienie szał. Eter z Hemerą miał Talasę, uosobienie morza. Eris sama z siebie stworzyła Ponosa, boga trudu. Ponos, demony morderstwa i uboju. Masze, demony walki i bitwy. Androktasiai, demony śmierci w walce. Amfilogiai, demony sporów, dyskusji i rywalizacji. Dysnomie, uosobienie bezprawia. Eit, uosobienie zaślepienia prowadzącego do zbrodni, jak i kary ze zwyczyny. Limosa, boga głodu i śmierci głodowej. Pseudologos, demony kłamstwa i fałszu. Algosa, demona bólu i cierpienia. Hysminai, demony walki. Neikea, demony kłótni. Oraz Horkosa, boga przysięgi. Z Pontosem Gaja miała Eurybię, uosobienie morskiej siły. Keto, boginię morską. Nereusa, boskiego wróżbitę. Taumasa, bóstwo zjawisk przyrodniczych na morzu. I Furkosa, bóstwo morskie. Zaś z Uranosem miała sturękich, cyklopów, tytanów. Okeanosa, Ofiona, Hyperiona, Japeta, Koyosa, Kryosa i Kronosa oraz Tytanidy, Foibę, Nemosynę, Reję, Teję, Temidę i Tetydę. Po śmierci Uranosa Gaja urodziła Erynię oraz Meliady. Otros z własną matką miał Chimerę, Lwa Nemejskiego i Sfinksa. Talasa z Pontosem zrodziła ryby, 9 talchinów, Halię, uosobienie morza. Keta z Forkosem miała mieć Forkidy, drażniczki Gorgon, Euriale, Steno i Meduzę, czyli 3 Gorgony, oraz Skylę i Nymfentusę. Hyperion z Teją miał Heliosa, Słońce, Selenę, Księżyc i Eos, Świt. Koyos z Foibę miał 2 córki, Asterię oraz Leto. Eurybia z Kryosem miała Astraiosa, boga światła gwiezdnego i astrologii, oraz Tytanów,
Persesa i Pallasa. Kronos z Reją miał 6 dzieci. Demeter, boginię urodzaju, Hestię, opiekunkę ogniska domowego, Herę, opiekunkę macierzyństwa, Hadesa, pana świata zmarłych, Posejdona, boga mórz i oceanów, oraz Zeusa, trzeciego władcę bogów. Okeanos Tetydą miał około 3000 córek, zwanych Okeanidami, i tyle samo synów, oraz Metydę, uosobienie roztropności.